pour votre information, c'est Call TV qui joue en arrière. Est-ce que c'est assez mélangé pour le tracker? Oui. Bon, on a avoir eu le temps, ça fait longtemps. Les autres vont recommencer à faire des cubes Rubik. Parce que c'est vraiment un sport, si on peut appeler ça un sport, c'est pour certains celui auquel on ne peut pas être le meilleur. Parce que il y a tellement de gens qui ont investi des sommes considérables, non seulement à se fabriquer un cube vérifié, c'est-à-dire qui tourne quand on donne une pièce note, puis il y a des gens qui ont seulement tellement de temps à perdre à trouver des trucs pour les faire aussi vite que ça. Et vous, vos petits trucs, moi, très modeste, vous savez, je l'ai appris en fait, à force de bosser, la première étape n'est pas vraiment le truc, c'est-à-dire faire une figure blanche sur le dessus, c'est juste connaître les rudiments du mouvement du truc qu'est le cube Rubik. Et vous, on a une face avec les couronnes faites, c'est-à-dire que les couleurs sont toutes données, faire une espèce de T. Donc, qu'est-ce que le cube Rubik? C'est une sorte de puzzle qui a été inventé par M. Rubix. J'imagine qu'il s'ennuyait quelque part en Suisse. Il a juste dire que la vie serait plus équitable et plus belle si il y avait un cube fait de bois initialement. C'est genre juste en plastique pour divertir les jeunes gens, les garder loin de la drogue, vous savez. J'aimerais ça être loin de la drogue. En fait, je le suis. C'est quelque chose d'assez bien, duquel je suis fier, en fait. Fier façon de parler, j'ai rien contre les gens qui prennent des substances illicites. Bien personnellement, tant que ça, ça va être difficile, ça, là. Ils tombent pas dans les corps. Calice. Bon, vous voyez, on a presque terminé. Il reste seulement les côtés, les coins en fait, la face du dessus, là, c'est pas évident, s'il n'y a rien qui adonne. Ouais, ça marche. C'est stressant comme TV. Ça me fait rire parce que ça fait à peu près 2 heures qu'ils jouent au même jeu. C'est-à-dire qu'ils doivent trouver chaque lettre est associée à des points. Ils doivent trouver un ordre de mal qui donne 9 points. Moi j'ai trouvé vache, mais j'ai essayé d'appeler, j'ai pas eu la ligne. Puis apparemment il faut que ce soit là. Vous voyez, on a terminé. Merci.